liber tertius iam fragorar morum iam strages bellica vincit clangorem lituum sub tex und astra sagittae missiliumque frequens ob nubilat aera nimbus primus in oppositus praetenta cuspide persas ocius e misso turmenti turbina saxo torquet equum macedo Qua concertissima rigum auro scutamicant, ubi plurima gemma superbis scintillat galeis, qua formidabile visu aurivomis patulas absorbens faucibus auras, igniti dario praefertur forma draconis. Qua irentiqua er ducem, quem primo vulnere dignum operuat, objicitur syriae praefectus aretas, cuius ab aurata volitans ac pendulos hasta, vendicat astra leo, caliam carbunculus urrit. Primus Alexandri, tremebundo traicit ictu caldaeus clipeum, sed fraxinus asseris artum, formidans aditum fracto crepat arida ligno, gnaviter occurrens ferru pellaios aretae dissipatum bonem qua barbara bulla iecit principis in clipio, nec eu contenta terilicis loricae dis artet opus, cordis que vagatur per la animam que bibit letalis arundo. Occidit occisus largo coforamina manans purpurat arva cruor. Regem clamor fatetur altisono onovi kiss suum, primum cutulis primitias belli, faustum sibi praedicat omen, graica phalanx, laeto coferunt at sidra plausu. Densantur cunei, Clitus et Ptolemeus in armis conspicui tanta levitate feruntur in hostes in tauros quantum geminos rapit ira leones quo stimulatie iuna fames causam quo furoris attiuar excussae gravis obliquatio caudae hic tolomeus equo partum dodonta sopinat tempora transfixum cerebroque fluente gementem at conto clitus arto filon e verter temptat in quo wicem se se feriunt clipe isque retusa ut raque dissiluit obtusa lancia ferro quattro pedi armoco opponitur armus, pectora pectoribus orbis quo retunditor orbe thorax thorax gemet oppro tacasse de nec mora poplitibus ambo cidere remissis, vectores vecticus imul, similesque peremptis, ex animes iacu ere Sed corpora postquam convaluir, prior reparatu robur rectum inque pede se se recibet artu filoque, surger conanti solo furiali tarictu, demetit ens caput et terrae mandatum mandum praeditus eloquio bello speciequo sinistro fudrat in cornu graecum mazeios iollam ultorat est agilis stricto mo crone philotas et quia mazaeum soni pes sub movrat occum cominus accreditur cuius latus ense bipertit interia multa sudantem caide filotam hyrcani kingund equites corum acmina rumpunt impiger antigonos kenos crateros et ipse parmenio sine quo umquam carmine dignum gesset alexander sed quae provenerit illi talio pro meritis magis arbitres silendum antigoni jacet ens phylax midacus pedeceni am philocum crateros adit quem cassi de rapta ab trait ex animem curru jungit quoruenti automedonta suum iam viscera rupta trahentem mor suo rod in persas damnatos in ico sidera parmenio cui regibus ortus isannes et dinos incudion tastas lateri, manet ille imotus, stabilitque fugam pavitantes orestis, qui pedes ex esae tendebat in ardua rupis. Honc simul intuitus per fossum pectus is annem, sternet equu profugum quequitem restaurat in arma, instantem quid in um rapto mu crona lacerto corni pedes planta terit in validum querelinquit his agilon his addit elan arabam quequeripum part alia furit eu menidus persas quella cesset nunc gladio nunc missilibus mu crona du aspen deget eu docii telin pulmone cruentat dissigit ossa virum progerum conculcata cervus nec minus in dextro dum pugnat mateni canor sanguine sparcit acros humectat caedibus aequor cui juvenis faciet ives sed ditior ortu provocat ut laterem tecti vagaveris in ortu grando ferir solet sed res poet aeris iram tuta domus. Virum duratu corde nicanor, iruit in facinus miserandae caides eumque, qua candens oculis aperit lorica fenestram, cuspide percellit, et lumine privat utroque. Dumque per unius aditum scelos ausa cucurrit fraxinus alterius extingsit luminis usum stabat in adverso discriminis ac minaturi clara propagunini princeps nini vita negusa, doctus in objectus dubia sae vire securi, doctus et atergo iaculis in cessere fata. Nunc iaculo nunc ence furit, nunc vero bipenni ex cruciat cerebrum. Iaculo per elim, actoridem dorilon gladio vidua verat armo fudrat her mognem caesa cer vic securi honc obi vastantem caide pelascos intuitus stricto celer attuolat ense filotas quaque super conum lucem vomit igne pyropus pertundit Galliam, sed lubrica discutit ictum non impunita mente scendit mucro, sinisteram, quam sibi forta manum frontem praetenderat ante, amputat, ecce parat ulcisci dextras ororem, caedibus expositet caedi secura securim, librat et astanti casum cassura minatur, e reptam que sibi gemeret fortasse filotas ante dies animam, sed equo prae latos amintas opusuit clipium, quem miro trae citictu macina ceribilis, medioquam bona retentast, retarar adentii, qua jungitur ulna lacerto, in sever instantis a pector caesaric essit. Excitat interdum uires dolor, Il, ricisis in bello manibus, se corpus in utile cernens quod potuit fecit, et equo se obieget Iolae, tres veruere simul, perit per fossus Iolas et sonipes Iaculis. Sed nec tibi dure negusar, missilium nimbus, nec tanta ruina pepercit. Iam. Latet her pa matteins teram cocataura keland arwana tansanie complentur sanguine valdes largo sutrimque cruor, sed major in ebriat agros persarum tragis raris git barbarus hostis tabes git quanimo licit infinitus eumque pauca manus macedum non cessat caedere, quorum defectum numeri ferveens audacia supplet. His igitur, iam terga fugae spondentibus instat fulminius macedo, per quin via tela perenses, per quae globos equitum peditum stipant corona, at darium molitur iter sed contrait acmen oxaterius dario quo nemo propinquer ortu hic dolor hic gemitus per et acres utrinco juventus in volvit veducum mors uno turbin turbam. Seminat in persas leti genus omne cruentas excudiens bellona manus, gemet ilde recluso gutture, Transiecto jacet ille per ilia ferro. Hung sudis ex cerebrat, hung fundit funda vel arcus. Il vomits saniem, fractis cervicibus, ill intestina cadunt, alium sibi vendicat ensis. Hic opit ill opit, hic palpitat ill quiescit stabat ab oppositu nive is pretiusus in armis memphites zoroas conemo peritio rastris montanas praenos vices cosider frugis defectum patiatur acer quis frugi ferannus unde nives producatiems quae viris in ortu temperies impregnetumum cur ardeat aestas quid dedit autumno maturis kinger uvis, circulus an possit quadrari, an musica formet cae modulos, vel quanta proportio rerum, quatur inter se novit, qui septem impetus, obliquique rapiat contraria mundo. Quod distant a se gradibus, quae stella nocivum impediat sae vir senem, quosidere fiat oppica propitius, martem quis temperet ignis, quam sibi quisque domum quaerat, quod sidus in isto regnet hemisferio, motus arrimatur et horas colligit e ventus hominum per pendrin astris. Parvalo cor totum claudit sub pector caelum. Hic ergin stellis mortem sibi fata minarii contemplatus erat, sed inimque avertere fadi non poterat seriem, penetrara audebat ad ipsum rectorum macedum, toto conamina poscens a tanto cegidisse virul, Vitamque per osos mortem parturiens in prima fronte furoris, occurrebat ei, curruque premebat ab alto, grande in missilium per tusum principis orbem. Nec solum jacolis, sed voca probris quella cessit, at quita, nec tanabi non infidianda propago, dedicus aeternum matris, cor vulnera perdis ignavos agitans, in me converte furorem, si quita tuc virtutis abes, me contere, cuius militiam claudit septemplicis arca sofiae, et caput astri ferum si bivendicat utra quel aurus. Motus Alexander miseretur ob ira volentis, ac placide supicit, pro monstrum quisquis quis es inquit. Vive precor, moriensque que su omne destru tantis artibus hospitium, numquam mea dextra sudet, vel rubiat gladius cerebro tam multas cienti. Utilis es mundo, quis tempulit ero at amnes tendere velles dicos, ubi nullas cientia floret, dixit, at illepedes terrae se mandate equae, quasi dissocians ocariam lorica relinquit, sauciat ense femur, et dedicat arva In fremuit Macedo, Zoroai cut parcere posset admissum procul ecidequum, sic ergo remotus continuit bilem, verum meleagere iudem iruit et Zoroai, qua cruri tibi annubit caedit utrum genu tum cetera turba jacentem comminunt in frustra virum stellis quere ponunt tum pondus discriminis omne conversums quid agat videt arva cruor suorum pinguia se circa videt ex animata jacere corpora tot procerum fugiunt quo quibus superante fidebat potius quin viscera fusa trahentes inter equos auriga jacet cervicere kisa dum dubitat fugiat ne pedes se sene laboret perdere perdicas iaculum iaculatur ad illud Se capita figit cerebrum tamen ossa tuentur, excutitur curru Darius, nec sustenet ultra ferraciem tur bamque pedes declinat et inter, de generis porfugus quelegit compendia saltus, donec ei sonipes ob latus ab auson magnum transturit eufraten, ac se Babylona recepit. Hunc ubi furtiva belli mortis quo ruinam eas sisse fuga sensit Mazzaius et illi quorum victoris animix calentia nondum e velli campo martis quo furore sinebat ex templo turbata malis audacia tantos destituens motus dedigit servire timori inquem etum conversa fides. Fugit ag factu, facto turba ducum, partesque labant ubi summa moventur. Cum caput nutat, turbari membra neces est. Caeditura tergo populus, furit altra caedes, pro domino patriaque mori, dum posse doneste, de decoris mortis quelluem fugiendo meretur. Iam satur at loculum redit ensis, et ips pelascos victores, victor acaidere cedere cogens, at gazas properare iubet, rapienda que praida immunera, quae saltus iacet inter clusa la tebris. celeret partas, partitur partibus aequis victor opes, onerantur equi, gemit axis avarus. Iam satur est aurum quo vomit, sumotenus ore sacculus et nexus refugit sper nitque legari. Fessa legendo manus, non est satiata legendo, quin calligae patulique sinus turgere docentur. Itur in imbellis, acmen muliebre catervas, qua rubi marmoriu rapuire munilia collo extorti torques et in auris perdidit aures. itur in amplexus nuptarum virginitas quo wimpatitur quod in patulo tractat copudenda sanguinolenta manus quo tus pars altera labem contraedin cestus virum pars altera lucet et venit ad veniam patientis nam quereatum vis illa talevat minuit quoact iu culpam maiestate tamen salva salvo cupudore tota domus genetrix et regia coniungs et sororet natus tantast clementia regis curribus auratis in dorica castra vihuntur. In matrem darii sic temperat ut sibi matrem eligat, uxori det nomen habere sororis, septennem pur natum sibi mitis adoptet. Tantus enim virtutis amor tunc temporis illi pector regnabat, si perdurasse in illo il tenor non est quo denigrar valeret crimine candentem titulis infamia famam viru regales regalis per sarum rebus adeptis deliciae posuere modum sua sit quo licere illicitet licitum genetrix opulentia luxus corrupit fortuna fysim cur suquerit orto substitit unda prioro vitiorum cautibus haerens qui pios ergo prius erat hostibus hostis amicis impios in caedes et bella domestica demum conversus ratus illicitum nihil esse tyranno praeteria quis praeteriat summum sibi patrem usur Jovem, nam se genitum Jove credi, imperat et credit hominem transgressa potestas, se quominem fastidit homo, minimum cubidetur, esse sibi cum sit inter mortalia summus. Metitur interia, Comparmen Ione Damascum miles, Uda victis extorqueat urbe repostas reliquias gazae, Sed iam censebat abendas victori praefectos opes, Dominoco priori proditor infidus caute, Custraderet hosti traxerat urbes uos, Fortunae namque meatu mutato mutatus erat, Sic unius uno, crimine per sarum caesis tot milibus, ipse cum reliquis cecidit. Dario solamenit unum, damnorum luctusque fuit, cum non teos ipsum artificem sceleris afferrit in acmine primo arte perisse sua, nec in iquam sustinet ultra dicere fortunam, quae justa lanceri pendit, Sontibus interdum pro ut fraus ignava meretur. Haec Dario medicina mali. Sic paine malorum, omniacum quodam veniunt in comoda fructu. Septimus arcenso, foi bea lampad mundo, presserat astra dies, cum rex ex more per acto funeris obsequio, tendit si dona vitustam foenicum gentem quibus in sua jura redactis ad tyrios convertit iter. quos omne paratos martis ad examen muri quo abrupta tuentes gaudet alexander suspecta quo minus urbe in venis virus tot pro pugnacula muris edita dispositae longo stand ordine torres quae lapidum valiant refugos e ludri actus, at qua quaditum molitur saxea moles, assunt objecta clipiorum crade clientes. Plurimus hic fundit fundam jaculator et arcum, plurima suppositis mortem ballista minatur. Vi longa dies, afflictis civibus urbem nawali mor congressu modo marte pedestri fregit et appositis utrim quod moenia graium navibus hostiles impegit machina murros abs qualico per discrimina sexus et aetas omnis et annullo, scelos aequo iudic pensans abstinuit gladius et enim cum moenia nondum kingret obsidio, missos a rege quirites, pacut consulerent angust in tempur cives, et pacet medii violato foedere iuris, impliquere neci legatos. Unde tyranno in fensi, nec enim veniam meruere mereri, in et veniae et pages legatio nullam in venit veniam. Macedo, iubet ocios omnes, cladibus in volvi, praeter quos templatuentur. Fit fragor et planctus, cri brescet flebile murmur, aurea femineus perstringit sidra clamor, dumquin praecipit ierirum discrimine nutant, qua magis incumbit ventorum spiritus urbi suppigiunt ignem urat fastigia flammae inflammata fames et eo magis esurit ignis quo plures tabulata quibus alimenta quo mixta plebe patres periunt genus omnibus unum mortis sed species moriendi non fuit una Ist pyram reverens gladios incurrit, ad ille, ut gladios fugiat, mediose mittit in ignes. Non ullos, alia mortem dum morte caverent, urbis semirutae lapsos de moinibus ultro, ae quori i vehemens absorbut amnesiatus. Occultas ali i latebras, vacuosque penates quae rentes laqueos jugulis aptar parabant et mortem fecere sibi ne morte perirent inflicta graeis alios divortia martis quae redum puruit pro iuret legibus urbis in faciem patriae libertatem cutuendo elegere mori mortis genus illo tonestum et labi sine labe fuit non cedere caidi caidere quet caidi dom non caedantur in ulti concurrunt et materiam ferientibus affert gehens de votane qui ferium feriuntur et ipsi dom cone patiuntur agunt ad ut parati. nec minus excidium conius quiterius infert solvitur in cineres apagenur condita primo nobilis illa tyros. Quae, si prae clara merentur vatum dicta fidem, famae si creder dicnumst, vocum sola notas, et rerum sola figuras, autidicit prior autocuit. Sic ergo tot annis, in domit domuit macedum furor urbem. Verum vera fides, et pax divina sub ipso, Christorum Christo, reparatis moenibus urbem restituerub in unc plebs orthodoxa flagransque turibolo mentis crucifixi nomenat orat. Coius sunt aliae septeni climatis urbes, quas patria ditione tenent longum quod Praemonuis praemon uis poterat tyros opro agentes, Nequa subarcto o regio praesum ret orbe pelai viris macedum quod nomen gazatam in darium causam cosecuta priorem avusa parem superum muris excludere temptat fortunam si forte fides e verter possit dum cum mars explet opus dum caide cruenta et damno partis utriusque pro terre trimque barbarus ad regem veniens utrans transfuga ferro cultans clipeo magni caput appetit ense sed quia fatorum stat inevitabilis ordo eventus cominum series immobilis artant, e temulenta manus, feroque per ire non patitur lacesis, cuiam fatale venenum, confectum quod iu letaia faic vitrina pixide condierat, mediante favore suorum porectura duci dea post duo bibendum hic arabis dextram quia sic era vid eodem quem male vibrarat rex imperat inserichidi quique prius sopitus erat iam fraude recenti martius e vigilat furor et sub corde calenti ira recrudescit dum quinstat turbidos hosti ausane fas laevum per stringsit fraxinus armum et medium cruris illicit saxia molis sed ligera capto bis vulnere non tamen acri destitit in capto macedo sed prodigus aurai vitalis kindit cuneus ipsum quaterannum obterit et victis urbem tradentibus intrat hinc ubi Disposuit posuit procurum discretio regno tendrina Aegyptum, qua sub ditione redacta ardet rex libici sedes harmonis ad ire. Difficiles aditus, iter intolerabile quamvis fortibus et paucis, rorem sitit arid a et caelum mendicat aquas aestuque perenni Mac riscit regiet steriles moriuntur arenae. Cum quet enac solem concepit et auram, impulsuque pedum concrevit turbo, procella sic syrte sabuer suas, hic altra sicco scilla maril atrat, hic pulverulenta cariptis. Pulverius, vomit ill globos, jacet illa sepultus in sabulo fortassis eos levior procella punisset mar neptuni quam pulveris aequor nusquam culta virent hominis vestigia nusquam nusquam terroculis nusquam se se opicet arbor iam quate irigus librabrat aer currus Memnonis impendens lacrimas aurora sepulcro cum macedum rector et ceter daturba superstes, ammonis sup ierenemus fontemque biberunt, quem satis indignumst inter memorandas ilere, cum sol frenat ecus tepidos habet unda meatus, frigidior glaciest quando ferventior arva exorit titan mediae fervore di ei. Axe sub hesperio, cum iam praesepia mundans, solis equo stabular mari parat hospita tetis, ambrosiam collocat et liberat ora lupatis, frigoris excluso paulum torporet pescit fons iobis. Ac foibo torrentior aistuat idem, cum mundum madidis medius super iricat alis, quoque magis foibus solitum festinat ad ortum, tanto plus solitiae reminiscitur undate poris, et nocturnus eam cogit decarescere fervor, donec foibeio rursus languiscat in ortu. Rex ubi consulto laetus jovem uneras olvit, regreditur mem fin. Licet affectaret at ustas aetiupum gentes, et in hospita mem nonis arva, aurorae sedes atque solis at qui inui asolis at ire. Sed durum martis et inexpugnabile tempus, et prae fixa dies, mundi visura tumultus, et strages pugnae quam maturaverat hostis, Vici in stabat, positam corregentis in arto, artabant rigidam, maiora negotia mentem. Interia darii, reparatu robur totus, coniuratus ad est in proilia mundus eumque, praeteriti pudor et spes incentiva futuri, rursus in ama vocant. Coeunt in castra quirites, per mixta agricolis, queritur cesare ligones, radicosos aget sentibus obsitatellus, suspirant ad plaustra boves, dorsumco cameli, barbaries gentes, elefantes bellica pressit, macina turito gradientes acmine nexe, bubalus absentat. Numquam tot milibus argos agrediens hominum sicavit flumina xerxes, sect nequetam multas collegit in auli tegentes, ultor ad ulterii, cum classi defuit aequor, virgeneusque cruor monitu calcantis in equi, detersit facinus et duento sanguina solvit. Miratur macetur, tot milibus ante redactis in nihilum plures rediviva morte renasci ad mortem populus rursus quat bella vocari non secus antaium libicis iovanatus arenis post lapsum stupuit majorem surgredonec sub latum rapiens vana speducris inquit hoc antaie cadis vel well, cum tot caed suorum fecundam capitum domoit Tyrintios hidram. Iamque per eu fraten discriminis in memor omnis contemptor numeri rapidum trans egerat acmen terrarum domitor, ex ustas quicnibus urbes, quas aditurus erat fumantes invenit agros quos ducum ad saio Darius praeceperat urri, ut tal articulo fortunae flectere cursum, pos et et affectos fame defectuque ciborum, cogret audaci graeos de sister coipto. Desperar aditum, per saxa rigentia flammis, moliri que fugam cum cunct exusta viterent, et loca fet igni, et viduatos gram in campus, otia cum sulci gemerent, victum que negaret in cinerem resoluta ceres. Se cort secunda, usus Alexander, ad summum semper honoris at spirans apicem, tigri velocio ripso, tigri qui celeri sortitur ap impetenomen, tigris aqua superat, qui gurgit a saxa volutans grandia marmorias exit turgulentus in undas nec mora ne dario regni penetrare liceret interiora sui canis ut venaticus altis occultum silvis actae una nar sagaci vestigat vel qui venator gallicus aprum irato sequitur stringens venabula ferro haud aliter darium venatur et arbela praeter castra locat quem caide sua quem fraude suorum in famem facturus erat perituros eodem fixerat in fausto iam tunc tentoria vico tempus erat dubiam cogens palescere lucem Coi neque lux, neque nox imponit nomen utrumque, et neutrum tenui discrimine, verius ergo, ambiguum cum sit dixer corpuscula graeci. Hesperus iriguum iam maturaberat ortum, iamque minando colis caligene sidera solis, supplero ficium luna mediant parabant cum foibe mundo fratris manifesta ricessu exhilarans hominum nascenti climata giro palluit et primo defectum passanitoris demum sanguineo penitus suffusa rubore foida vit lumen Macedum quex ipsos cum vulgo proceris cum terra frendere tostes cum quin star eis in vitu numine belli prae finita dies parti feralis utrique, trique caelo quas spicarent minitanti asidra tantum ex horire ne fas at quid portendre signum non mirum nutar animos armis quere fertas dormit armanus, trepidan concussare centi, cordam et et raucu murmur castra. In causa, Macedos, culpam quere fundet in ipsum seditiosa cohors, iam taidet in ultima mundi, inuitos a riget rahi, montana queruntur untur in via, desertas vulcano vindica urbes quet fluvios admittere nol enocentes, vel lominum dominus dies indignantibus esse, astrin fensa sibi, solitumque negantia lumen, praescriptus homini regem transcendre fines, affectare polum, patriae contemner sedes, Unios ad laudem, tot in ire pericula, tantas fortunae variare vices, iam vulgus in estos exierat questus, iam seditionum overi coiperat, eventu, cum rex interritus omni, concilium vocat, et vates, quibus arte magistra, astrorum deterat divina peritia nomen, consulit, et lunae, quae caus in fegerit orbem, quid superi super hoc caviant, quid enigmata fati significare velint, iubet in commune referri. Inter sortilegos vatum stelasco sequentes, stabat aristander, sterili iam marcidus aivo. Parcitait vanis incessere fata querelis, fata regun stellas, et quos ab origine cursus quae loca quos motus vel quid portendere magnus illes ad horrerum dedit hoc certo ordine servant. Nec quicquam mutare quiunt de mente profunda. Quidquid ab aeterno providerit ille futurum, seo ter incumbens extendat litoratetis, tetis, gurgitis augmento, Seu tellus supruat urbes concursu laterum, seu morbidus influat aer, seu tenebris fuscar diem, seu cornu a lunae, caligar velit, seu tardius ir galerum, omnia descendunt a summo consul rerum. Quo co, nisi consulto, nihil est cocidra possint, indest quod lunae palescit luritus orbis cum terram subitura suos abscondere vultus fertur et humano parat evanes visu, vel well, cum fraterno premitur splendor diana qualiter acensa iubar igne colum colucernae in vita maioris obscurat flamma camini dogmatamen veterum non vile patrum quo secutus memphius haud dubitem graecorum diger solem per sarum lunam cum deficit ille ruinam graium per cum deficit illa notari dixit et ex templis utens protest revolvit persidis acta ducum quibus incumbent flagello fortun obscuro lugubris cintia cornu palluerat, stetit ergo ratum, quod cana senectus arguerat, meruit que fidem sententia vatis, edita aquin medium flexit pavitantia vulgi corda superstitio, qua nil ad strictius ad se inclina turpam, ulgi ora manusque refrenat. Quae, cum saeva potens mutabilis aistu at aistu, multivagae mentis, vana si fort movetu religione, ducum spreto moderamine, vatum imperium subedet regum contemnet abenas. Er gubitor pentes, bes, et fiducia fati, e rexit mentes, armis dum corda calerent, utendum ratus est macedu, ne frigiat ardens impetus, ex templo velli tentoria circa, noctis iter medium jubet et praecedit vantes, in primis raro contentus milite turmas.